Хӑйсен пушӑ вӑхӑтне хальхи пенсионерсем ахаль ирттермеҫҫӗ. Ҫамрӑксенчен вӗсем пӗрре те юласшӑн мар. Раҫҫейри пенсионерсен союзӗн Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗ акӑ аслӑ ӑру валли виҫҫӗмӗш хут компьютер олимпиади йӗркелерӗ. 2014 ҫулта Чӑваш Республикинче компьютерпа ӗҫлеме 3500 пенсионерпа инвалид вӗреннӗ. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫей пенсионерӗсен союзӗ йӗркеленипе вӗренӳ учрежденийӗсенче аслӑ ӑру валли ултӑ компьютер курсӗ тӳлевсӗр ӗҫлет. Унсӑрӑн пуҫне ҫак курссене библиотекӑсем тата тӗрлӗрен обществӑлла организацисем ирттереҫҫӗ. Паянхи олимпиадӑна хутшӑнакансем кашни районтанах килнӗ. Хамӑр пӗрлешӗве тунӑ хыҫҫӑн кунта Чӑваш Республикинче вара эпир ҫавӑн пек мӗнле ӗҫсем пирӗн тумалла, мӗнле лайӑхрах пултӑр аслӑ ӑрӑва. Вара эпир шутласа кӑлартӑмӑр, вӑл халь питӗ кирлӗ, пӗтӗм ҫӗршывӗпе ӑна халь ирттереҫҫӗ. Ҫак аслӑ ӑрӑва, пенсионерсене компьютерпа вӗрентмешкӗн. Эпир ӑна пуҫланӑ 2006 ҫулта. Пуҫларӑмӑр, вӑл пӗрремӗш Российӑра ҫак компьютер курсӗ. Кунта ҫӗнтерекенсем ҫитес ҫул Раҫҫей конкурсӗнче хутшӑнӗҫ. Республика олимпиадине хутшӑнас тесен малтан районти олимпиадӑра ҫӗнтермелле. Унччен вара пенсионерсем компьютер курсӗсенче пӗлӳ пухаҫҫӗ. Хӑйсем каланӑ тӑрӑх, вӗсем унта кӑмӑлпах ҫӳреҫҫӗ. Компьютера тӗпчесе хӑйсемшӗн пурнӑҫа ҫӗнӗрен уҫаҫҫӗ. Компьютерпа усӑ курма питӗ интереслӗ. Паллах, чи малтан вӑл Word программипе усӑ курма пуҫланӑ. Ну, кайран ыттисене те презентацисем тума хӑнӑхрӑмӑр. Таран интернетра шырама вӗрентӗм. Тӗрлӗ хама кирлӗ информаци шыратӑп. Мӗн те пулин рецептсем, ҫӗнӗ ну, информаци калӑпӑр, налоговӑне кӗрсе, вот, тата ҫыхӑну ачасемпе ҫыхӑну тытма. Ҫакӑн йышши мероприятие хутшӑнакансен шучӗ кунсерен ӳссе пырать. Анастасия Иванова, Николай Яковлев, Республика.